Now we talking about the airport engineering. Construction of the airport and the runways are the important aspect of the civil engineering construction. So in the airport engineering, we talk about how to construct the runway, how to orientate the runway, what methods we utilize, and also we need to fully concern about the wind direction. So the wind direction is the most important aspect to concern for the airport's runway construction. So in my slide, you can see the construction of the runway and the winds aspects. အခုဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ဒီလေစိတ်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ engineer ပညာရပ်ဖြစ်တယ်။လေစိတ်တွေတိဆောက်တဲ့အခါမှာအရေးကြီးဆုံးပါလဲဆိုရင်လေရင်ပြင်းလန်းအောင်တိဆောက်ခြင်းဒီအရေးကြီးဆုံးဖြစ်တယ်။ရေမြေလန်းတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လေကဘယ်လိုတိုက်နေတယ်။လေရဲ့သဘောသဘာဝလေရဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့လေကိုမူတည်ပြီးတော့မှလေစိတ်မျိုးတော့မှတင့်တော်တယ်လေရင်ပြင်းလန်းကိုတိဆောက်အောင်မှာဖြစ်တယ်။ Then we talking about the runways. The runways are used by the aircraft to take off and the landing. So the runway orientation is the most important aspect for this airport design. အခုဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့လေရင်ပြင်းလန်းနေဖြစ်တယ်။လေရင်ပြင်းလန်းနေရဆိုရင်လေရင်ဒီအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီပြန်တက်ဖို့တွေဆင်းသက်ဖို့တွေအဲ့ဒီမှာလေရင်ပြင်းလန်းတွေကိုအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။လေရင်ပြင်းလန်းတွေဘယ်လိုပုံစံနဲ့တော့တိဆောက်နေတဲ့အချက်စီဒါလေရင်ပြင်းလန်းတွေကိုနေရာချမယ်တင့်တော်လို့နော်ဥတီချက်ပြီးပြုလုပ်ပြီးတော့တိဆောက်ဖို့စီအဲ့လေစိတ်တွေတိဆောက်ဖို့အတွက်အရေးအကြီးဆုံးအခန်းကဏ္ဍတစ်ခုဖြစ်တယ်။ So the runway orientation means the runways are always oriented in the direction of the prevailing wind. So all the wind direction and the runway direction must be the oriented. Aircraft are not maneuver safely as the wind contains a large component at the right angle to the direction of travel. So this means the wind direction and aircraft directions are important. Aircraft direction means to be the directly opposite to the wind direction. When the wind direction is across the perpendicular to the aircraft movements, aircraft will not safely maneuver. And also there's a right angle component of winds we call the crosswind. So crosswinds are important aspect because the two crosswinds can divert the aircraft direction. Therefore the runways are always oriented in the direction of prevailing wind. Now ဒီလေစိတ်တွေကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လေရင်ပြေးလန်းတွေတိဆောက်မယ်။လေရင်ပြေးလန်းနေရဆိုရင်လေဥတီချက်နဲ့အပြိုင်ထားမှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်လေပြလေတဲ့ကိုတက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လေကိုစံပြီးတက်ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့လေပြတက်တဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့လေတက်လိုက်တဲ့လေလမ်းကြောင်းပါဆိုရင်ဒုနဲ့ကထောင်းမှန်ကြနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါလေပြနော်အန်ဒီရဲ့ကင်းစွာသွားနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲသူချိန်ထားရမယ်လေတိုက်တဲ့အတွက်နေရာဥတီချက်ကရွေ့သွားနိုင်တာဖြစ်တယ်။အဲဒါမှမဟုတ်အဲ့လို cross wind တွေနော်ကန့်လန့်ဖြတ်တိုက်တဲ့လေတွေကိုအဓိကထားပြီးတော့မှနော်အဲ့ဒါတွေကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ဒီလေပြင်းလန်းတွေကိုတိဆောက်ဖို့လိုတယ်။ This is for the wind direction and the runways are center line. So in this case, the aircraft direction and the wind component can be divided into two components, V cos theta and V sin theta. So this is the wind direction, runway center line. So that this runway center line and the wind direction can be divided into the two components. So this is V cos theta and the V sin theta. Those are the crosswind component. ဒီမှာဖော်ပြထားတာပါလို့ဆိုရင်ဒီလေရင်ပြင်းလိုင်းရဲ့အလေဘဟုချက် line ရှိတယ်အဲ့မှာလေတိုက်နေတဲ့ဥယျာဉ်ရှိတယ်အဲ့လေတိုက်နေတဲ့ဥယျာဉ်လေရဲ့အလျင်က V ရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုမှအစိပ်ပိုင်းတစ်ခုခွဲလိုက်တယ် V cos စီနဲ့ V sin စီတောင်ဆိုပြီးတော့အစိပ်ပိုင်းတစ်ခုကိုခွဲလိုက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအစိပ်ပိုင်းတစ်ခုစီတိုက်လာတဲ့တိုက်ခတ်တဲ့လေရဲ့နော်ဥယျာဉ်အစိပ်ပိုင်းတွေနော်အစိပ်ပိုင်းတွေဖြစ်ကြတယ်အခါမှာဆိုတော့လေရဲ့ပုံစံကိုဆွဲရမှာဖြစ်တယ်Every come, so then we had to draw this windrows diagram. The windrows is the meaning of windrow is contained the velocity, direction, and duration. They are represented by in the diagram. So this is the windrows. So the wind direction, wind duration, wind velocity can be represented by the diagram. The diagram contains the velocity, direction, and duration of the winds is we call the windrows. So that we utilize the graphic as a procedure to determine the windrows. So that how to use to analyze the wind data for the determination of the best runway orientation. So in this case, how the wind data, wind direction, wind velocity, wind duration, we need to collect those in for the surface year, and then we select the best data, and then depending on the best data, we can determine the runways, best runways orientation. So in this case, the windrows diagrams are wind covers angle 22.5 degree because the wind comes from any point wind 22.5 degree. So the data need to be collected 5 to 10 years.
for the reliability. So this is for the how to draw the wind route diagram. Wind route diagrams are important because of the wind velocity, direction, and duration are represented based on this diagram where to determine the appropriate runways orientation. အခုဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ wind route diagram ဖြစ်တယ်။တိုက်ခတ်တဲ့လေရဲ့အလျင်တွေဥတီချက်တွေတိုက်ခတ်တဲ့အချိန်တွေကိုမှတော့ပုံနဲ့ဖော်ပြလို့ရတယ်။အဲ့ဒီပုံတော့ wind route diagram လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ wind route diagram ကြတော့လေပုံနဲ့ဆွဲရမယ်။ဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့အကောင်းဆုံးဒီ runway ရဲ့ဥတီချက်ကိုရရှိဖို့အတွက်ကဆိုရင်အဲ့ဒီနော်ဒီလိုတိုက်ခတ်တဲ့လေတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှနော်ဒီလိုဟိုဆိုရင်သေခွဲကြလေ့လာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီနော် wind route diagram အနေနဲ့ဆိုတောင်းဝ22.5 ဒီဂရီကိုနော်ကာပါဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီလာတဲ့လေဒီ22.5 ဒီဂရီအတွင်းမှာဆိုရင်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုလာဖို့တွေ့ရစေတိကျခိုင်မာတဲ့ဒီလေကိုနော်ကိန်းဂဏန်းကြီးရရှိဖို့ဆိုရင်9နှစ်ကနေ10နှစ်တိကိန်းဂဏန်းတွေကိုစုစည်းရမှာဖြစ်တယ် To determine the Windows diagram we apply the methods so method 1 and the method 2 so the window diagram ဆွဲဖို့ဆိုတော့နီလန်တင်တဲ့နီလန်နှစ်အဲ့နီလန်နှစ်လမ်းကိုအသုံးပြုတာဖြစ်တယ် Firstly so we talking about the method 1 in this case the method 1 is the everything of the wind velocity we don't concern about the wind velocity do not take account on the crosswind component and not so accurate so only that we apply the radial line for the wind direction and wind frequency marked on the radial line a scale plotted point at the joint by the straight line and the first run speed is the longest line on the wind route diagram. So this is the ways that we set up the runway. So in this case, we only take about this wind direction radial line and the wind frequency and also the plotted point at the joint by the straight line. And the best runway is longest line on the wind route diagram. But this method is that we do not take account on the wind velocity, not so account for did not take account on the wings crosswind component ဆက်ပြီးတော့အခုဖော်ပြမယ်ပထမနီလာတော့ဗာလဲဆိုတော့လေရဲ့အရင်ကိုမှနော်မပါဝင်ဘူးနောက်ပြီးတော့လေဝင်းရဲ့နော်ကန့်လန့်ပြတ်တိုက်တဲ့လေအစိပ်ပိုင်းတွေမပါဘူးဒါကြောင့်သိပြီးတော့လည်းမတိကြဘူးအခြေခံချတဲ့ဒီလိုဘိုကနေခွဲခြားဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ line တွေကတော့ဒီလေရဲ့ဥတီကျယ်တွေဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့လင်းရဘလောက်အချိန်ကြာတိုက်လဲဆိုတာတော့အဲ့ဒီအပေါ်မှာ scale နဲ့ဖော်ပြထားတယ်အဲ့တိုက်တဲ့အမှတ်တွေအကုန်လုံးကိုမှတော့ဒီလိုမြင်းမြောက်နေတဲ့ဖြတ်တန်းလိုက်တယ်ဖြတ်တန်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီလိုရရှိတဲ့ဒီပုံမှာအရှည်ဆုံး runway စီဒါတော့အရှည်ဆုံးနေရာစီဒါ runway တော့လေရင်ပြင်းလောက်ကိုတည်ဆောက်မယ့်နေရာဖြစ်တယ်အဲ့ windows diagram နောက် slide မှာဖော်ပြထားတယ် This is how the windows diagram we see the wind direction and frequency and the best runways orientation is this is the you can orientate this is the best runways orientation for the window diagrams designed by the method 1ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ပုံမှာတော့ windows diagram ရှိတယ်အဲ့မှာဆိုရင်တော့ပတ်လေမှာဆိုရင်တိုက်ခဲ့တဲ့လေရဲ့အလင်းတွေအကျဉ်းကြီးတွေမူတည်ပြီးမှဆွဲလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့မှာအရှည်ဆုံး line နေရာဆိုရင်ဒါဒီလိုလေရင်ပြေးလမ်းကိုတည်ဆောက်မယ့်နေရာဥတီကျဖြစ်တယ်And the method 2 is that we have to take this wind data. Wind data direction and duration and intensity need to be taken account. And also that we need to circle the wind velocity and radial lines are represent the wind direction. And percentage of frequency is that we utilize the approach segment so that in the velocity less than the 6.4 kilometer per hour in this CAM period and a split circle is utilized to determine the CAM period. So this is for this method 2. By using the method 2, we can determine the wind route diagram. ဒုတိယနည်းကိုကြတော့ဗာလဲဆိုရင်လေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကိုယူရမယ်။တော့လေဥတီချက်တွေနောက်ပြီးတော့လေတိုက်ခဲ့တဲ့အချိန်တွေနောက်ပြီးတော့လေရဲ့သိသိမှုတွေကိုပါတို့ကစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါလေရဲ့အလျင်တွေကိုတော့ဆက်ဝိုင်းနဲ့ပုံပြရမယ်။ဘိုးကနေပြီးထွက်လာတဲ့ line တွေကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒါလေရဲ့ဥတီချက်ကိုဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီလိုတိုက်ခတ်တဲ့ဒီအကျိန်လုံးအရေးအတွက်ကိုရတော့ဗာလဲဆိုရင်တင့်တော်တဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေနဲ့သတ်မှတ်ဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အလျင်အားဆိုရင် 6.4 km per hour တဲ့နဲတယ်ဆိုရင်တော့ဒါကဗာလဲဆိုရင်လေငိန်နေတဲ့အချိန်လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့လေငိန်တဲ့အချိန်တွေကိုဆိုတော့ပြီးသားဆောက်ဝိုင်းတွေအသုံးပြုပြီးတော့ဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်။ So you can see the typical wind data so direction and also the 6.4 to 15 this is the wind velocity 15 to 30 30 to 47 so this is for the wind velocity how many times our wind velocities we can count and we can find out the total percentage
Canvidia. So this is the direction and velocity and how many times the wind velocity we determine. Also that we also define how many times our winds are coming. We also count on that this is a typical wind data we call it. ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံကတော့လေနဲ့ပတ်သက်လို့လားအချက်လက်တွေဖော်ပြတယ်လေရဲ့ဥဒိကျဘယ်လိုရှိတယ်အနောက်ဘက်ကိုပြူနေလားအရှေ့ဘက်ဥဒိလားတောင်ဘက်မြောက်ဘက်ဥဒိနေလားလေရဲ့အလျင်တွေ6.4နဲ့15 30 30 47ဘယ်နှခါအဲ့လေကိုတိုက်စလဲအဲ့ဒါဒီမှာအချင်းယူတဲ့လို့ဖော်ပြတယ်ဖော်ပြပြီးတော့မှဒီဇယားကိုပထမဆုံးသူကထုတ်ပေါ်လိုက်မယ် Then depending on the directions we can also determine the number of frequency line and also the frequency line and also that also the direction and also the frequency and the wind velocity. So you see the north south east direction and circle lines represent the wind velocity and also the number of the point you can put. So circle lines represent the number wind velocity and the number of point which are allocated. So this is the ways our wind routes are coordinate system and a template. ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံမှာတော့ဗာလဲဆိုရင်အရှိတွေအနောက်တွေတောင်တွေအဲ့လိုဥဒိချက်တွေရှိတယ်ပြီးတော့မှဒီလေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလျင်တွေကိုတော့ဆက်ဝိုင်းနေနဲ့ဖော်ပြတယ်ဘယ်နှချင်းအရေအတွက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုအဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဆက်တွေနဲ့ဖော်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖော်ပြတာဆိုရင်ဝင်းလေကိုတိုက်တိုက်စီးတဲ့စနစ်เนาะအဲ့မှာလေရဲ့အလျင်တွေဥဒိချက်တွေအချင်းကြီးတွေကိုပါထည့်သွင်းစဉ်းစားတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုစဉ်းစားပြီးတော့မှ wind routes are coordinate system ကိုထုတ်ဖော်လိုက်တယ် Hence you can see there's a transparent strip. We put the transparent strip so that this is how many times our wind come in. So we put the transparent strip, we put, and then we can determine the most possible concentration and intensity. So that around the most possible concentration and intensity regions are already the runway. ဒီပုံမှာဆိုရင်တော့ဗာလဲဆိုရင်အဲ့လိုပုံမှာရတဲ့ window diagram မှာဆိုရင်ရရှိတဲ့လေအလျင်တွေကိုပုံပြီးတဲ့မူဒီကအချိန်ကြီးအတွက်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီအရာတွေကိုမှဒီ transparency ရှိနေတော့ပြလိုက်ကြည့်လိုက်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုအများစုအကျုံးဝင်တဲ့နေရာတွေကိုနော်မူဒီပြီးအဲ့ဒီပုံစံအဲ့ဒီနေရာကိုဖြတ်သန်းပြီးတော့ဒီလေရင်ပြင်းလန်းကိုတည်ဆောက်အောင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့မှာကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုတော့အကောင်းဆုံး runway ရဆိုရင်ဗာလဲဆိုရင်အရှိနဲ့အနောက်ကိုဥတီချက်နော်သွားတဲ့ runway ရဆိုရင်အကောင်းဆုံး runway ဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီလေတွေရဲ့အတိုင်းပါမှာ69ရာနေပြီး95ရာခိုင်နှုန်းအထိကိုပဲဒီလေရဲ့သိသိမှုတွေရောအချင်းရည်တွေရောသူကာဗာဖြစ်တယ် So the best runway is a east-west runway. So in this case, available wind coverage is 97% to the 95%. So on the diagrams, we can find out the percentage. So the most of this are frequency and the wind direction, and 97 to 95% are the covered. So in this case, this direction should be the best runways orientation. So another example one is we had to see the page 145. So wind coverage is 95%. Crosswind component is 15 km/h and the best runway orientation will be determined. If there's insufficient wind coverage, directional optimal crosswind runway have to determine. Crosswind runway orientation is 30 degrees to 210 degrees. So whether if you use whether to the wind coverage is done or not, those things you have to concern about. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီလိုလေကိုမှတိုင်းတာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါ95ရာခိုင်နှုန်းအထိကိုဒါကာဗာဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုကန့်လန့်ပြတ်တိုက်တဲ့လေတွေရဲ့အစိပ်ပိုင်းကတော့15 km/h ဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်ခဲ့တဲ့ဆိုရင်တော့ဒီအကောင်းဆုံးလေရင်ပြေးလမ်းကိုဘယ်လိုဥတည်ရမလဲဆိုတာဖော်ပြမယ်အဲ့ဒီခါမှာတကယ်လို့ဒီလိုသုံးဆွဲရတဲ့runwayကာဗာဆိုရင်ဒါလုံလောက်မှုမရှိဘူးလေနဲ့ပတ်သက်လို့လုံလောက်မှုမရှိဘူးဆိုရင်တော့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်တော့အကုန်လုံးက95ရာခိုင်နှုန်းမရနိုင်ဘူးเนาะအားလုံးကသူက95ရာခိုင်နှုန်းရရင်အကောင်းဆုံးပဲဒါပေမဲ့เนาะတကယ်တော့ဆွဲတဲ့ခါမှာဘေး point ကိုမှ95ရာခိုင်နှုန်းမရဘူးဆိုရင်တော့ဖြစ်နိုင်တဲ့เนาะဒီလမ်းကြောင်းကိုရေးရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီခါမှာဒီလေကတိုက်ခိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ကန့်လန့်ပြတ်လေတိုက်မှုက30ရာနေ210ဒီဂရီထိကိုဒါစဉ်းစားဖို့လိုအပ်တယ်ဖြစ်တယ်And you can see the wind data plots are 35 km/h and 25 km/h. So this is for the wind data we can get it. So from this diagrams and the diplomas in the wind positive 35 km/h and 25 km/h ရတယ်အချိန်ယူတဲ့တွေကိုဒီ wind diagram မှာဖော်ပြထားတယ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့အများဆုံးအစိပ်ပိုင်းတွေရဆိုရင်အများဆုံးဒီလေကိုသွားရမယ်သွားတဲ့ခါမှာဒီလို
ပုံတော့ထပ်ကြည့်လိုက်မယ်ထပ်ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်လေအများဆုံးကနော်ဒီအစိပ်ပိုင်းတွေကိုကာဗာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်အရှိနဲ့အနောက်ဟာဆိုရင်အကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်So in this case, that you can see that we can make in the plotting. So the most of the wind concentration you can see on the shaded line. So that the best runway should be the east and west orientation. So the best runway orientation is this 90 to 270 degree. And runway designation is 9 to 27 and wind cover is 90.8 to 95. Therefore, to determine the secondary runway crosswind, so in this orientation is 12 to 192. So additional wind cover is 6.2%. Total coverage for the average coverage of the both primary and secondary crosswind is 90.6 plus 6.2. You got a 97%. အဲ့တော့ဒီကားဆိုရင်အကောင်းဆုံးတော့ဒီ runway နဲ့ပတ်သက်လို့ဥပဒေချက်ကဆိုတော့90ရာနေရာခွန်ဆက်တည်ထားရမယ်အဲ့တော့ runway ကိုပတ်သက်လို့ program swing 9ကနေ20ခွန်ရှိရမယ်အဲ့တော့လေးက90ဒေါ်လာမှ800နှုန်းကနေပြီးတော့95ရာခိုင်နှုန်းအဲ့ဒီကြားထဲမှာရှိတယ်အဲ့ပြီးတော့မှဒုတိယနော် runway ကိုတည်ဆောက်ရမယ်အဲ့ cross wind runway ကိုတည်ဆောက်မယ်ဆိုရင်ဒါဥပဒေချက်ကတော့7နှစ်နဲ့190နေကြာရှိရမယ်အဲ့ဒီခါမှာထပ်ပြီးတော့လေဒီလေးကိုနော်ဘယ်လိုကာပါဖြစ်လဲ 6.2% ရှိမယ်အဲ့တော့ပထမ primary နဲ့ cross runway တွေမှာဆိုရင်ဒါစုစုပေါင်း4ရာဆိုရင်ဘယ်လောက်ကာပါဖြစ်ရမလဲဆိုရင် 90.8 နဲ့ 6.2.97% ကိုကာပါဖြစ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် Now we're talking about the cross wind runway orientation. So then we 30 degree to 210 degree. So runway designation at 30 to 21 and wind coverage at 84.8%. So additional wind coverage is 5.8%. Primary wind orientation is 90 degree to 270 degree. Wind coverage for the primary is 90.8. So to the wind coverage for both is 90.8 plus 5.8. You got there. 96.6 so greater than 95%. So အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီလိုเนาะဆက်ပြီးတော့ဒီလိုကန့်လန့်ပြတ်တိုက်တဲ့လေတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လား230ကနေ210မှာတိုက်ခိုက်နေတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ runway ကိုမှဘယ်လိုသတ်မှတ်ဆို3ကနေ21သတ်မှတ်ပြီးတော့မှเนาะ 84.8% ကိုဒါလေကကာပါဖြစ်တယ်ထပ်ပြီးတော့လေကိုကာပါဖြစ်တဲ့ပမာဏတော့ 5.8% ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆို runway ကိုဘယ်လိုနေရာချရမလဲ90ရာ190ရာချရမယ်အဲ့တော့ပထမမူလဒီ wind coverage က 90.8% ဖြစ်ပြီးတော့စုစုပေါင်း wind coverage က 90.8 နဲ့ 5.8 ပေါင်းရင် 96.6 တော့ 95% နဲ့ကြီးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် So this is for the diagram for the wind coverage for the runway 321ဒီမှာဖော်ပြထားတာပါလဲဆိုရင်ဒါrunway 321ကရဲ့เนาะလေကိုဘယ်လောက်ကာပါဖြစ်လဲဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်Then you can see the wind coverage for the runway 927 321. So there will be two possible runway system. So runway 1 and runway 2. Two runways are we put. So this is the wind coverage for the runway 927 and 321. အဲ့ဒီမှာဆိုရင် runway နှစ်ခုသတ်မှတ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် runway နှစ်ခုက927 and 321. အဲ့ဒီ runway နှစ်ခုလေပြင်းလာနှစ်ခုကိုအဲ့ဒီပုံမှာဖော်ပြထားတိုင်းသတ်မှတ်ဖော်ပြထားနိုင်တယ်